na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa na bokoci na kena kerei me tauri tale na digidigi ena vuku ni kena veisautaki na kuila ni noda vanua. Dina mada ni sega ni rogoca na Standing Committee e qarava na lawa, veivakaduavatataki kei na dodonu ni tamata yadua na tikina oqo. Tukuna o Ashneel Sudhakar, na iliuliu ni komiti, ni kena bokoci na tikina oqo e yavutaki ena kena sega tu ni vakacurumi ena lawa e dua na ka me baleta na kuila. E kaya ni kena kerei na tikina oqo ena vagolei tale ki na palimedi, ka rawa me na qai vakatulewataki ni oti e ono na vula. Kena irairai tiko ni rawa me na laveti ki na dabe ni palimedi ena vula ka tu mai e dua na itukutuku ena vuku ni tikina oqo. E dikeva rawa na minisitiri e qarava na cakacaka vakabutobuto na kena sega ni vakayacori tiko vakadodonu e levu na cakacaka ena loma ni matabose e qarava na veilakoyaki e vanua mamaca se LTA. Na minisitiri oqo e vakarurugi ena nona valenivolavola na Vunilawa. E a vakau vua na minisita e qarava na veilakoyaki o Pravin Bala na itukutuku oqo, ka vakaraitaka tale ga na nona kauwai na minisita e qarava na lawa vaka kina na cakacaka vakabutobuto o Aiyaz Sayed-Khaiyum. Ena levu ni wiliwili ni kudru e ciqoma na valenivolavola vaka kina na valenivolavola ni Prime Minister me baleta na nodra veiqaravi na liga ni cakacaka ena LTA. Ni oti na nodratou vakadidike na daunididigo ena vale ni veilawai edaidai, ratou sa vakaraitaka kina e dua na itukutuku ena kena laurai ni vakadinadina ni veibeitaki e vakayacori vei iratou e va na tagane. Oya o Feroz Jan Mohammed, e dua na daunibisinisi, Iliasa Turagacati, Navitalai Tamanitokula kei Aisea Liwaiono. Eratou beitaki tiko na ilawalawa oqo na kena vakayagataki na ilavo e vakagolei ki na kena vakavinakataki na gaunisala ena Nausori Highlands ena 2012. Eratou sega ni vakadinadinataka na ilawalawa oqo na veibeitaki e vakatauci vei iratou. Ena qai rogoci tale na 10 na kaloko ena Moniti na kisi oqo, na gauna ena qai vakaraitaka kina o turaganilewa Paul Madigan na nona vakatulewa. Eratou sa bale mai oti na lewe va. Ki na qito, sa waraka tiko na isoqosoqo ni rakavi e Lautoka na nodratou vagalalataki o Watisoni Votu kei Metuisela Talebula mai na nodrau kalavu ni rakavi e Varanise, me rawa ni rau vakaitavi ena sotasota ni Skipper Cup. Tukuna o Apakuki Vacala, e dua na ivakatutu ena soqosoqo ni rakavi oqo, ni namaki tiko me rau na vakaitavi na rua ena ikavitu ni wavoki ni sotasota. Ia Lautoka rau na calidi tiko kei Suva ena 3 na kaloko ni mataka ena ANZ Stadium e Suva. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, kalougata tiko na mua ni macawa eda vakarau vavaca yani oqo, ni tei moce toka mada. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.